Ilitum tongsekot pen media akorte atum aphan kejokphap pon inangkok ke lahelo. Nelitum soni alam aphuthak Karbi Anglong arat lapen atok anu kedo Karbi kadokave aphan sitame la soni alam kepachini aphansi pini media akorte atum aphan chopha ponlo. Lasi aphrangsi neli lamthe theri thanthe aphrang media akorte atum sitame nelitum kachopha pen nangkachetong dun apot aphrangsi neli media akorte atum aphan choro parpiklo. Lapen thu nelitum party isivet lason kali, nelitum kaprek kaprek party si pini nelitum adak chingrumlo, chetonglo. Nelitum party chipupepin, song chipupepin, lapen dhorom chipupepin si pini labangso ahongjai along nelitum rat aphan kethanji, kapachini pu alam nelitum chingvai-et pensi nelitum kevanglo. Alamthe abang lapu helo. Akehai Doctor Tuliram Ronghang sir, CEM, Karbi Anglong Autonomous Council, alangli keduk kelak lapen ke Karbi Inglong aso pu atum aphan longle apatta keronji pu pen dode sangse pen alangli klem ponlo. Alangliphan ta patta kipi aphan klem ponlo di, nangliphan ta klem ponlo. Neliphan jok ta klem ponlo. Kadokave itum patta kelong pu atum isi lo. Lasi labangso along aningkan ongdung pen Karbi atum patta kopi apotsi kavedet pulote, itum Karbi atum ke patta keklemji aphan kisuman atum klemseletpik, lapen kisuman atum patta keklemji aphan tangka poisa kave pu amen pen ajok pini arni labangso Karbi Anglong along ningkan phlikep, ningkan phokep chokdet sita patta ave atum isi. Labangsi bang akhei atum, keche kebe atum ke ningkan isi, ningkan hini le nangdo, ningkan pho bak le nangdolo pulo tangte bang medi patta dorep. Ta itum Karbi atum ke medi patta ke aphi lo, kesa patta anta kopi apot. Lasi Autonomous Council Team Karbi Anglong along kejapon abang, non kikhibom Doctor Tuliram Ronghang, CEM akehai abang, porthimi akemang pu labangso alang enponsi pini atok anu kedo patta kavelang atum aphan alangli klem pibomlo pen ron paronbomlo. Lasi non adihu ta alangli keron ponthupo pu un ahut nelitum Langpher constituency along bikhek ke neli pudamji abangke, lapen Langpher constituency puchot kalilo. Ke-ongdung adim an sitame patta kavelang adim an ke akehai Doctor Tuliram Ronghang sir ronponbomlo, lapen non ronponpo. Lasi labangso along nelitum aphan patta nangparon longledetji pu aphan rong along penang an lam ingvuilo, pichibhong sailo. Nanglitum jok theklonglo, patta amen pen tangka kerung, patta amen pen mane suri isi kerung pu alam nangklanglo. Sita ahokpet abangke komane atumsi dak dalali nangkeklemdun. Akehai Doctor Tuliram Ronghang sir abangke akejoi pensi bang pipon. Lapen ke Sir Madhuram Lekthe sitame akejoi pensi patta keklem ponji pu aphansi bang kam keklem. Lasi kopi koson ma, ahok ma, chubai ma, laso poisa ke tangka kerung pon patta amen pen pu along nelitum ri tarlip damlo. Patta amen pen ke akehai Sir Doctor Tuliram Ronghang ke poisa pajok kena parung. Madhuram Lekthe sir, EM sir ta badu kena poisa parung. Lake kopilo pulo tangte, J I Kathar aro APHLC. Non kelangdam na APHLC hini dokoklo. Isi ke neli lo, APHLC, O atum lo, original lo, Rose Arjan. Lapen halatum abang ke, J I Kathar atum abang ke lake, APHLC ta duplicate atum lo, independent atum lo. Halatum abang si, rong arlo damsi non piti hodam aret, duplicate apatta endunri. Lapen la nangtum aphan poisa nangrung pura, hulustur dun-ot ko. Netum along la an poisa nangke-en pura nangtum pachethang non, CM aphan nong jo non, EM aphan nong jo non ko. Lasi netum ingkrung ingchap-etlo. Hala poisa runglong pu atum ta abang press meet chipi-etlo, netum ke runglongle. Ta labangso lo, runglongle atum aphan, runglong pu kekoi bok-i pen ajok, non rong along abang ke, khur pechudutlo, pejebhong sailo, pechok pechengji, lapu-an angdeng si atum klemlo. Lasi labangso abang ke mimit-etlo. Nelitum patta kelongji ahut non, di, penap penapdik itum patta kelongji ahut, netum aphan patta nangpapipedetji aphansi, J I Kathar a-group atum kam klemlo. Lasi labangso abang ke henopik akam. Langdamlo pulotangte non labangso apatta keklem ke, keche aso atum aphan inut aphan ta abang, akehai sir Doctor Tuliram Ronghang abang, patta piponpe, pengklem ponpe. Labangso chini-et, Karbi akhei atum aphan si chinong keklem pilo. Tangte latum, kopilo nangkelang gunung e dolang ke. Je, patta 2 nombor kongli nangtum enduri, rat atum enduri. Lapen patta nangperon longri. Non pechok pecheng aphan atum kam klemlo. Lasi labangso apotsi itum alanglitum aphan, itum ahin pen ningduklo. Alanglitum ason klemkledet asonte mesenji. Kakhamkhe pu amat, asontin khamkhedun thei ke chokche. Kaprek kaprek khamkhe itum pudunde. Non ason son piduk kelak atum aphan abang patta keronji pu along, alangtum dak nangkejokdun lut pen, kapachihodun tap pare, la J I Kathar group atum nangpachihodun tap pare ke, labang ke, rat atum along pen, akangsai long dak perang. Lasi rat atum asonsi chingkrinlo, labang ke mepik akam, mepik akam si atum klemtang. Lasi isi langdam nang. Kursing Timung bata kam kethe. Dipen Rongpi pen ta kam kethe. Duplicate apatta pu prosar dunlo. Hai thang dunlo. Lasi pini labangso a-media hoi pen neli Karbi Anglong arat, solangdo arat aphan pachinilo. Doctor Tuliram Ronghang sir keron apatta ke duplicate kali, original lo. Original si keronpo. Lasi rat aphan pamanghu nangne J I Kathar group atum. Lapen ke lahelo. Kedamtang MAC election aphrang, kedamtang MAC election aphrang, J I Kathar along neli kam klemdun ahut. J I Kathar abang patta ronlo. Kopi apatta lo lake, apatta ke Ramhok pu helo. Ramhok. Ramhok si non la ritlo ke-en non forest under keklem atum along an, patta kavelong atum an. J I Kathar ron damlo, Ramhok pu patta ron damlo. Te la Ramhok tong duplicate ma? Non CM Doctor Tuliram Ronghang keron patta tong duplicate lo. Lasi alangtum si duplicate keklem, J I Kathar aro atum si duplicate keklem. Ramhok pu patta ron ma pachi-ot krailo. Non rat aso atum ke netum ke kelongtanglo, J I Kathar pen patta longlo, apatta kalo, Ramhok. Te Ramhok ke patta kali. Lasi la Ramhok pu ahormu pen rat aphan palu ke lake, non ke CM sir abang patta keron ahut pa-enunde detpo, la Ramhok pachi-ot krai pu latum. Dei, anke mo kephi kejut ke kopilo, pu patta bolong unde, la Ramhok bo kam suli le. Lason pulote rat aphan kepalulo, rat aphan pamanghulo, lasi Karbi Anglong arat chini peme nangji, J I Kathar atum non rat aphan pamanghupiji, J I Kathar atum non rat, la CM Doctor Tuliram Ronghang sir keklem akam keme along anta kam kedunji. Lake rat atum chini peme non, reset nangji, J I Kathar group atum aphan pulotangte, lake kopine kopina, di, chiri peme nangji. Kali pulotangte lake, alangtum ta klempipe rat aphan, patta klempipe. Bang keklem aphan ta alangtum ke badha dun pulotangte, henopiklo lake. Neli pu ami ke lake, Karbi kali lake. Karbi kali. To lasi neli ahin pen neli, hek penang si neli pachini chek thekchotlo. Lasi neli kadokave ke pale-et mate chinidam mate thelo, wathak tame non nelitum ahavar mate nelitum Langpher ahomusti along nelitum ta patta ke kenangsotlo, nelitum ta kadokave ta keduk kelak arat angse. Amatsi nelitum anta patta pu abang ke kenangsotlo. Nelitum ta chorolo alangli CEM sir, alangli non, alangli dobom, alangli klembom, alangli non akejoi pen nangklempi pu, laso aputhak nelitum ta ining arong aje dolo. Lasi nelitum ke chelongpo, mate nelitum abang ke laso patta pen nelitum ke, mane, nelitum abang ke chok-ipo pusi ning chethelo. Sitame laso angbong je ako ekam kedun, pini pini ason ason nangkipudun pu laso aputhak abang do pachet pachut, lasi nelitum abang ke non nanglitum media athengno laso aputhak abang ako pachini nangpulo. Je ahoklo patta abang le bang nangcherongpo lapen patta ta duplicate kalilo, bang original lo pulo, lapen nelitum abang ke patta abang ke nelitum abang kenangsotlo pusi alanglitum aphan tame pachinidun. Or neli lam theta neli ta ningje ta thethe, ako lapu-an padi ota thethelo. Kolongkom Aji, Lodung, Jilangso, Karsing Samta arong. Ilitum aphan patta nangpipo alam nelitum arjulonglo. Lapen hala APHLC aru hala dak Langpher along keklem kedam atum abang Sanjoy Kramsa lapen Komol Sing Enghi latum adon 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 atum damsi poisa runglong ma runglongle ma pu latum humri dam pen alangtum media along kepachetak labang ke ahok kali, labang ke poisa abang ke ahok abang ke chirung ta chirungre, lapen poisa nangpo alam abang ke nelitum ke arju ta longle. Bang akejoi pulo ko akejoi lo. Lasi Sanjoy Kramsa lason kepachetak tang rang labang ke ahok kali. Lake kebai alam. Lake nelitum aphan patta longde na pu aphansi lake alang lam pachata. Sanjoy Kramsa alangli ke reserve amonit along ta kali, alangli ke unclass amonit. Alangli ke ahem ari ta alang khati. Hadak nelitum ason son ke dak lo ahem lo, dak lo ari lo. Itum abang ke hadak abang ke. Lasi nelitum aphan patta longde na, do longde na pu ya, lasi nelitum abang ke nangkelang dun-un alang. Lasi lason amonit abang ke nelitum abang ke labang ke ningduk pian lo. Lasi alangli lason klemkledet asonte mesen ji pu ya, lasi neli abang alangliphan thot pachini pulo. Lasi ko kiri thoson ye thuvai. Non alanglitum pen thanlo, Sanjoy Kramsa aphan. Okay. Komol Sing Enghi. Oh, Komol Sing Enghi. Sanjoy Kramsa lapen Komol Sing Enghi. Alanglitum ke reserve along. Inut abang ke reserve along dobo. Komol Sing abang dobo. Komol Sing Enghi abang do. Komol Sing Enghi abang ke reserve along abang ke longle ta en do. Lapen ke patta ke-en, patta non patta kecheronji along rong aso aphan patta kepiji pu along ta thamkhedun do. Thamkhedun. Lason lo pulo tangte patta ke-en dunde det non. Lasi pini APHLC J I Kathar aru atum mo patta longledet pusita, rat ahongjai along vangri non. Itum patta longledet pu puri non. Alangtum ta ning hanghe si kekhamkhedunlo, bang ke-en aphan ta kekhamkhedun pulote alanglitum ta en dundedet non. Lapen neli chini, neli kachiningri ke lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council kechari akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang sir pen ta chiningrilo. Lason amonit aphan ke patta pipon pusita ali ta avelo, ingtondet. Patta ta pinanglang, ington ta ingtonlang pulote kipi atum si kilu ason keplangdetpo lasi. Pipedet sita henone lason amonit aphan ke. Lahelo neli pi bang bang ke.